Le beagnach bhliain tá Palaistine nGaza a fhóiréigean go géar, idir an fhóiréigean atá Iosrael dhéanamh orthu, agus an ghorta idir eagraíochtaí daonúla atá i leithne go tréan. I ráiteas a deise os cín céad eagraíocht fhóiréigeanta, muintir gur an olcas atá cúrsaí a gháil nGaza, de bharr nach bhfuil na Iosraelí is scaoile aon solarthairtí bia isteachán. Thug cos an tsibhialta Gaza le fisanne go bhfuil deithnear cáilte leis an ocras le ceithreúra is fiche. Tá sé go hanis. Fecin muid mun na scórtha daoine faoi le tharg fáil bháis, mar gheall ar an ocras, gach lá, chuir muid é sin leis na cétaí daoine ag fáil bháis mar gheall ar an achran. Fecin muid nachhfuil an obair deanta ag an GHF, fecin muid nachhfuil na Náisiún Aontaithe agus na Cumann Cathnachta eile inon a chud oibre a dhéanamh. Feidhmeannach síonseach ó cheann go na heagraíochtaí fhóiréigeanta a deisí an ráiteas Jan Egland ó Nua, dúirte nachar Iosrael amháin atá an smáil. Tá ó bhfuil a tarlú nGaza ina smáil ar chuintíos thiartha an idir freisin ar sa sé. Dúirt Jan Egland nach bhfuil éon aspa solarthairtí fhóiréigeanta an, ach is tóras ar an tóran le Gaza atá siad a dúirte. Dúirt sé freisin nárthug na Iosraelí cad dá eagraíocht tain, éon leabhar a thuirt isteachán le beagnach 5 mhí. Ó sa chunne sin ar na Iosraelí gur scaoil siad isteach nGaza beagnach 1,000 leabhar lán le hábhar fhóiréigeanta, agus nach bhfuil le duine ag na heagraíochtaí dhaonúla idir siad ach an tábhar sin a gháile ar an bobbal. Dúirt an Taoiseach Micheál Martin gur an gghearchéim nGaza do chreidte, agus gur mór an náire an cogadh atá na Iosraelí a chur ar leanaí bochta sinanta go háirithe. Ní leor na ráiteanasí seo atá gol amach, caithfir action ó thógáil, so muid sé caint faoi smach fannaí, muid sé caint faoi athrú, muid le cúrsaí gnó agus cúrsaí airgead, caithfir go mé an brú atá a chur ag gothairithe na tíortha saibhre, caiim mé sé sin le mothú ag Iosrael, ag muintir Iosrael agus go dtigfí siad nach bhfuil sé seo ceart go leor, go bhfuil sé go thulas go thomlan contrailte. Maidiú leis an fhóiréigean dúirt cos an tsibhialta Gaza gur marú seachna na dhéag ar a laid in ionsaithe ar bhrinne Iosrael ar Gaza inniu. Mar in bhliain 8 nuacht 34.